sina , Sulev, ei ole kunagi rääkinud suure suuga sellest , et noh , et Nõukogude võim siin nüüd tohutult taga kiusas ja 1983. aastal ühe sinu filmidest ära keelas selle põhjendusega , et sa olid kaadris näidanud valesid inimesi , et kas see on sinu tagasihoidlikkus või siis miski muu või ? aga mis see muudab , kui ma räägin ? no aga siis sa oled , sa lood kuvandi , mis nagu Artur ütles , nagu müüks , noh , selles mõttes . see oli minu isiklik tragöödia , ma ei tea , miks ma sellega peaksin nagu turule tulema . Üks film keelati ära , vähe sellest . Mul keelati üldse filmi tegemine ära , Eesti Televisioonist visati mind välja , töötõend võeti ära . see tol ajal oli inimese jaoks ikkagi tänavale viskamine , kui sul pidi olema tööstaaž ja sa pidid kuskil tööl olema . see oli päris selline omamoodi üleelamine , aga noh , ajad nagu muutusid ja eks ma tänu sellele , et mind sealt välja visati , siis ma käisin Tallinn Filmi ukse taga ja sain seal natuke lohutust ja varsti jälle jõudsin Telefilmi , mingi 4 aasta pärast vist või . seda on praegu , ma arvan , et praegustel inimestel on üldse raske mõista . isegi tol ajal oli mul raske mõista , miks minuga nii tehti , sest et filmidest otsiti igasuguseid nii-ütelda keelatud sõnumeid , mida autorid tihtilugu sinna ei osanud ise üldse mõelda , see lihtsalt kukkus välja või kui sa püüdsid filmi teha noh , võimalikult niimoodi elust endast , siis seda oligi raske sellistel juhtivatel inimestel vaadata või sellega leppida , et midagi taolist üldse , millegi taolise peale raha raisatakse ja filmilindile võetakse . et midagi enamat seal küll ei olnud . minus mingisugust dissidendi ambitsiooni pole vist kunagi olnud  ja lipuga lehvitajat pole ka kunagi olnud . aga mind huvitab just see , et kust toimub see pööre , et ma tegelasena räägin sellele filmirežissöörile oma hinge pealt ära , ausalt , ja ma räägin ju tegelikult sellepärast , et ta tundub mulle hea inimesena . ma muidu ju ei räägiks , kui ma arvaks , et see filmitegija on halb inimene . ma räägiks oma kõige salajasemaid asju , ma räägin sellepärast , et ta tundub mulle hea inimesena . nüüd ma räägin talle ära , ma saan hinge pealt ära . ja nüüd järsku ma arvan , et ta on halb inimene . ma kunagi tegin filmi ühest prostituudist . ma püüdsin talle nagu alguses hästi põhjalikult selgeks teha , et saad aru , et see , mida me filmime sinust , seda näevad sajad tuhanded inimesed ja et sa pead selleks valmis olema , et me näitame seda tõeliselt massidele ja kõik see , mis sa räägid , et sa annad endale aru , mida sa räägid ja see toimis põhimõtteliselt , et ta küll ehmatas ära peale seda , kui see film nagu ekraanil oli , aga see toimis ja see oli nagu hea lähenemine või et sa olid talle nagu selgitanud põhjalikult , et mis värk on . ma ütleks , et mina arvan küll taolist asja , et filmitegija ei pea selgitama oma tegelastele , kui mitu miljonit teda pärast vaatab , et see on nagu väga kummaline seisukoht või lähenemine . et piisab ikkagi sellest , kui mind nähakse kaameraga , see ei ole varjatud , see on juba inimeste omavaheline kokkulepe , kui kaamera käima läheb ja nii-ütelda filmitav käivitub , siis
ütleme nii , et selleks , et mingisugust materjali nagu saada , selleks tuleb enne teha kümneid käike ja noh , et kuhugi välja jõuda , et kaamera käima panna . et see ei ole üldsegi nii lihtne , et astun ukse , löön ukse lahti ja panen kaamera käima . siit on väga hea üle minna nüüd ühe filmi peale , mida tahaks nagu täna õhtul nagu natukene arutada ja see on see Barto . et siin on nagu selline vastupidine case , et peategelane ise on ju ajakirjandus meil välja öelnud , et tema väga tahaks , et see film jõuaks vaatajateni . et minul on küsimus , miks see ei ole jõudnud Eesti vaatajateni ? No see on natukene veel keerulisem olukord , see on siis , siin on nüüd tegemist sellega , kui mingi kolmas osapool keelab ära asja . kui on sumomaadleja Kaido Höövelson siis , kes täna on väga kõrgele positsioonile jõudnud , siis nii-öelda omavahel öeldes on ikkagi sumomaadleja selline oma talli või selle , kus ta siis võitleb või kelle eest ta võitleb , on ikkagi selline noh , ori on võib-olla palju öeldud , aga ta on nende oma . on kuni karjääri lõpuni ja need peremehed , perenaised võivad siis , neil on õigus öelda seda , mida võib ja mida ei või . ja mul oli , noh , nüüd on hea küsimus , et aga miks mul seda siis , miks ma kohe ei küsinud , eks ole . on vastus on see , et me alustasime teisest tallist , kus meil kõik kokkulepped nagu toimisid , meil ei olnud paberkokkulepet , aga meil kõik noh , absoluutselt nii-öelda Jaapanis ei pea kõiki paberi peale kirjutama , et suusõnaline lepe on ka leping ja kõik asjad nagu purinal toimisid , meid lasti isegi filmima võib-olla sellistesse kohtadesse , kuhu tavaliselt ei lasta ja meil olid väga head suhted . aga nüüd seoses siis selle talli vahetusega , mis on ka harukordne asi , ehk ühest tallist kasvab teine tall välja , seoses sellega tekkisid uued omanikud ja need uued omanikud võiks öelda , noh , see on nagu pikem teema juba , aga on natukene seotud ka võõra vihaga või ütleme sellise kadedusega selle venna üle . Olen siis sügavalt Jaapanit tundvate inimeste käest üritanud või nendega koos üritanud aru saada , et mis seal siis valesti on või mis neid häirib või , aga tundub , et see on kõik isiklikku laadi , lihtsalt häirib see , et võib-olla sellel Eesti poisil on liiga palju tähelepanu pööratud ja sellepärast siis lihtsalt keelatakse üks film ära